Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ko barami-rami bana nanti, eh. Ah, salam je lah. Ah, iko nyo nan guru-guru urang sempat. Eh, duduak lah, beko lah ngecek. Salam tu. Salam. Dah, Bang? Bilo tibo, Bang? Baru tibo. Baru tibo. Be kopi mano? Hah? Be kopi. Saba, baru tibo ka buek kopi sakali. Ya, dah, den ado bana ka den tanyo ka gaek, nanti-nanti mak pono. Ya, nanti benar borak. Iya. Kalau kau nan siko, kukak lah kali ya, ya deh. Ah, ya, ya, gaek. Ya. Jadi, iko nan taguru-guru di ati, gaek. Ya. Be, banyak tantangan di tangah masyarakat, eh. Ya. Apo beda tarekat jo tasawuf? Sampai ado nan ngecek tarekat ko labiah rancak, ado juo nan ngecek tasawuf ko labiah rancak, tarekat ko salah sajo, atau tasawuf ko salah sajo. Jadi, sabananyo nan tantang tarekat jo tasawuf, sabuah idak, satu pun idak lah. Bajarak pun idak lah. Nah, jadi yang dikatokan tasawuf itu adolah mambawo kapado diri. Sagalo sasuatu yang dipalajari dibawo ka diri, itu tasawuf namonyo. Contoh, Al-Quran, "Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin." Tiada ragu pada ininya kitab petunjuk bagi orang yang bertakwa. Itu Al-Quran mangecek di surah Al-Baqarah di ayat kaduo. Kamudian, dikecek lo di surah Al-Baqarah jo. "Syahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an hudal linnas wa bayyinati minal huda wal furqan." Pada bulan Ramadan Kami turunkan Al-Quran, kata Allah. Ya. Itu adolah kapatunjuk untuak manusia. Ya. Jadi, kalau lah kaji manusia ko, dak ado sia doh. Lai ateh namo makhluk manusia, itu berhak punyo Al-Quran. Karano patunjuk untuak inyo. Indak urang Yahudi, indak urang Majusi, indak urang Nasrani. Nah, itu adolah bapadoman kepada Al-Quran. Jadi, yang maksud dari Al-Quran ko, itu hudal linnas, seluruh manusia. Iya, iya. Dak agamo, eh, tong lah, dak agamo tong lah. Iya, karano Al-Quran iko ko kesempurnaan dari kitab nan 104. Yaitu nan 100 kitab suhuf yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim dan Ismail, termasuk ke Nabi Sulaiman, itu 100 banyaknyo. Dan kemudian diturunkan Zabur kepada Nabi Daud, diturunkan Taurat kepada Nabi Musa, diturunkan Injil ke Isa, untuk penyempurnaannyo adalah Al-Quran. Jadi, ragu jo dari nan tadi, disempurnakanlah dek Al-Quran. Mako, Al-Quran ko kitab yang paling sempurna, makonyo hudal linnas. Ha, jadi nan maksud tasawuf tadi, apo nan dicarito di dalam Al-Quran tu ditasawufkan kepada diri. Maksud di tasawuf tu Jadi, nan tu yang disebut tasawuf, dibawa ka diri awak, itu nan tasawuf. Nan tarikat, tarikatullah. Jalan menuju kepada Allah. Ha, ko lain, ko pangamalan. Jadi, yang tasawuf mambawa kepada diri, nan tarikat menuju jalan kepada Allah. Ha, beda. Urang tarikat harus tahu jo tasawuf. Urang tasawuf harus punyo tarikat. Kalau dak punyo tarikat, urang tasawuf gagal. Alah lah di tasawuf, tapi dak ado jalan kepada Tuhan. Ha, alah lah punyo tarikat, tapi kalau dak ado tasawuf, kama ka diadokan diri awak? Ha, itu nan bedanyo tasawuf jo tarikat. Sudah itu undang tarikat. Ha, kalau undang tarikat ko, ko mangaji baru. Alun tarikat dah lah. Ya. Undang-undang tarikat namonyo baru. Contohnyo mangaji diri. Kalau urang tarikat Saman mangecek undang diri tabagi tigo. Kalau Nakasabandi diri tabagi ampek, Satari diri tabagi ampek, itu dari sinan dasar-dasar. Itu undang, undang kaji. Nan dimaksud undang tu apo? Undang ko jalan lah. Jenjang. Jenjang bakeh naiak untuak mangaji mancapai nan itu. Contohnyo, kalau dek urang tarekat nan saman, adapun diri tabagi tigo, partamo ain karjiah, kaduo ain sabitiah, katigo ujuan. Naman dikatokan, itu adapun diri, bukan adopun diri. Ya. Beko jan salah baco. Kini kan banyak urang salah baco, adopun diri. Kalau adopun diri tu tigo diri jadi ya. Ya. Ha, bakarek-karek urang nah. Ya, tamasuak bayang-bayang tibo lai nah. Ha. Jadinyo adapun diri adat. Artinyo kok dikecekan adat, a'yan karjiah. Arti a'yan nyato, arti karjiah kaluar. Dinyata kaluar. Arti a'yan nyato, arti sabit tatek. Jadi, a'yan sabitah tu artinyo nyato tatek. Ha, ujuan, ujuan tu artinyo ado. Diri yang halus. Jadi, itu adat lah. Jadi, yang ma nan diri yang halus tu? Nah, itu nan dikecekan diri yang halus, halusnyo halus aniang, aniang, aniang jarani, ani, ani tarang, tarang, tarang bindarang. Sinan tarjali sifat Allah yang banamo Latif. Wah, Latif aluih. Ha, dek ka aluih dak dapek di, aduh. Aluih seperti caramin nan tujuah lampih, nan aluih labiah daripado, dak ado pandang tarambek kini bitu aluih, ah. Ha, itu jenjang kok ka naiak. Iya, iya. Nah, itu nan ka dicari nanti dengan secara ilmu. Itu undang tu banyak. Ha, sudah itu ado lo namonyo ka mangaji tubuah. Ko kasa lah pe ko. Iya. Ko nan ado, ko nan ka dietong wah. Ma nyo nan mangaji tubuah tu. Adopun kok rukun 13, ado alih 30, ado kaji Fatihah, ado kaji limo. Itu kaji tubuah namonyo. Jadi ado beda-beda, dak sabuah se doh. Ko mulai kaji diri, tapi ko sudah tubuah, tu idak tu. Adapun diri tabagi tigo, partamo yang karjiah, kaduo yang sabitah. Ha, yang karjiah tubuah yang kasa, ba kasanyo kasa tu. Walau kok ka tubuah payah lah, pado kaji diri tadi. Iya. Nah, iko salah panyampaian dek guru ka murid. Jadi bisa-bisa sasek murid tadi. Iya, iya. Jadi, kini ko kan lah banyak, apo, di masyarakat. Sampai yang namonyo pangajian tarikat ko kadang manyesatkan, oke. Sampai ndak saketek nan, kadang ado nan, maaf ko, maaf mangecek, ado nan gilo nyo, oke. Iya. Jadi, apo sabab-sabab gitu, oke? Iyo, karano dak sampai antaan dek guru. Urang mambimbiang nan tajatuah, tantu lah tajatuah lo urang nan dibimbiang lai. Oh, sudah tu. Ha. Karano dak sampai antanyo. Iya. Baa kalau sampai antanyo, lah jaleh iko kaji tarikat, tarikat ko tarikatullah, mancari jalan kepada Allah. Alah diulang kaji undang ka nyo nyo. Itu baa caro lo guru. Ha, beko panah sampai sekarang. Tibo yang sinan masuak. Lai ka tibo sorang. Jalan alun parnah ditampuah ka ditampuah sorang. Iya. Baiknyo nan paliang barek di muko bumi ko, nan partamo marubah kabiasaan, nan kaduo mangarajoan karajo nan alun dicubo, nan katigo manampuah jalan nan alun parnah ditampuah. Itu barek bagi manusia nah. Oh, kini payang ka Singapura. Mulai-mulai partamo tu malakik sampai ka Singapura tu copot-copot jantuang lah. Manga ka Singapura lah. Kota Padang tu sabalun lah tampuah malakik sampai ka Kota Padang tu lah beko-beko jantuang lah, lah kasasek mancari anu, ah. Iya. Apo lai ka lua nagari. Pai ka Amerika, pai ka Eropa, pai ka India, ka iko sagalo macam tu, kalau sakali tu baru lah malakik turun pesawat lah beko-beko jantuang. Apo lai mancari jalan ka akhirat, ya kan? Ah, apo lai mancari jalan ka akhirat, jalan alun parnah ditampuah gitu. Ah, urang nan pai dak lah ado nan babaliak dah, kalau baa ka mananyo. Ah, iko nan banyak, yo, baa mananyo. Ah, baa mananyo. Kalau lah tantu lo nyo babaliak, nyo, baa keadaan akhirat kini nyo. Ah, kecuali lah ko lo bisa ditanyo, ya. Ah, kalau sinan itu dia baliak kamari je, ah. Ah, tu, itu jadi yang dibedakan tasawuf, Tarikat, kaji tubuah, kaji diri, itu berbeda. Ndak amuah sabuah. Ndak amuah sabuah. Jadi itu beda. Jadi yang tasawuf membawa segala sesuatu kepada diri. Alam nasa ka tubuah, tubuah nasa ka alam. Itu yang dikatokan tasawuf. Iko di alam gadang ko ado lautan. Iya, iya. Ha, iko di alam gadang ko ado gunuang. Iko di alam gadang ko ado bulan. Iko di alam gadang ko ado matoari. Dalam tubuah ado. Iya. Itu nan dinamokan tasawuf. Oh. Ha, contohnyo ciek. Mungkin ndak sadoalah kito cariton, cuma ciek lu. Iya, iya. Ah, contoh, iyo lai ado lautan dalam diri, dalam tubuah. Ado. Ah, bukti ah. Ma nan banyak awak makan garam jo makan gulo? Banyak makan gulo. Banyak makan gulo, kadang-kadang ampek kali sahari minum kopi, gai, tigo kali sahari minum kopi. Garam sacacah basamo lo mamakan ah. Iya, iya, iya. Tapi tolong jilek paluah nan kalua dari badan awak masiang-masiang, lai ado nan manih. Iya. Kok lah manih kalua lah urang sakik nah, tu panyakik diabetes namo kecek urang kini. Iya. Urang panyakik gulo lah nyeri, lah samuak lalok nah. Nah, itu bukti tando lautan ado. Asin. Manih masuak, asinnyo kalua. Ah, manih masuak, asin kalua, paik masuak, asin kalua. Ha. Asam masuak, asinnyo kalua, ah, tu tandonyo lautan punyo. Kalau seandainyo bisa mamanfaatkan lautan itu dengan sempurna, nyo sisiah buruaknyo nan elok. Buruaknyo campakan kalua, nan eloknyo kanduang di dalam ah. Itu kok lai tahu mampagunoan lautan nan ado tadi tu. Iya, iya, iya. Ha. Iko baru saketek banyak deh, den kanai utang. Dah. Pai ka rumah sano, ruponyo agiah saketek. Saketek nyo agiah, nyo awak lah marang lah. Ha, nyo agiah agak sapinggan dimakan ka dalamnyo tu. Kok nan buruak nak tabuang, nan elok tapakai dalam itu lautan lah. Dak ado doh, kalau lauik dak manganduang nan kumuah, bangkai dak nyo kanduang lah. Kok dak jo kalua bangkai dari dalam lauik, badai ari dia. Ha, tu cubo ampang lamari dak manarimo nyo bae badai sahari samalam, ha. Saca dia. Ha, tapi kini lah barasiah aman lah. Tanang lauik tanu lai. Nah, itu beda antaro tarekat jo tasawuf. Jadi, kalau nan tarekat manuju jalan kapado Allah. Ha, bajalan kapado Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Datang daripado Allah, kembali kapado Allah. Bacoa datang, situ kembali. Dari ma datang, kin kembali. Tantu jo ilmu, jo amalan. Jadi, ilmu kalau tidak diamalkan, dak dapek kembali dek nyo. Amalan kalau tidak jo ilmu, dak tantu jalan kembali. Alah, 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 tagak lo, Allahu Akbar. Ha, ulang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kubar dak jaleh lah. Kama ka diantaan. Iyo. Ha. Alah, kadang-kadang ko dak elok tagelek, wakatu tu dak mananti dah. Tapi dak tantu nan diantaan kini. Ha, ko kurang tarekat. Karano jalan ko ampek. Syariat jalan, hakikat jalan, tarekat jalan, makrifat jalan. Jalan ka ampek-ampek. Kalau ditinggaan ciek, gagal jalan nan tigo. Jadi, apa maksud jalan syariat tu, kan? Nan jalan syariat, jalan anggoto, itu jalan nan kasa. Jalan tubuah. Iya. Ah, contoh awak ka sumbayang, bauduak awak. Sudah bauduak, tagak ka tampek sajadah, takabia awak. Itu syariat. Iya. Nan hakikat, Allahu Akbar. Mangaku bahwa Allah besar, dak ado lain. Dak ado kana lain. Hilang dunia timbul kira. Ah, itu alun lai. Alun lai. Itu baru hakikat baru. Niniak sempurna dengan Tuhan. Ha, sudah itu baru jalan tarekat. Jalan tarekat ko jalan nyawa. Mendekatkan diri dengan Tuhan, li zikrullah. Sempurnakan diri. Allahu Akbar. Ilang dunia timbul akhirat, badiri diri sendiri jo Tuhan awak bakato, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Iyo, bulek kan. Baru tu nan dikatokan tarikat baru. Jalan kapado Allah. Nan dikatokan makrifat, ah, ko payah mancari. Bako payah mancari, ah. Manyatukan diri dengan Tuhan. Seperti lukah dalam aia. Aia dalam lukah, lukah dalam aia, itu kiro-kiro. Iyo, iyo, iyo. Nah, tu nan makrifat. Iyo. Ah, tu nan dikatokan sampurna tarikat. Itu nan mambawa makrifat tu tarikat. Tu yang dikatokan jalan kapado Allah. Jadi, kok ado urang mangecek sasek nan dakek itu tu, ha, mungkin urang nan mangecek tu nan lah sasek. Iyo, iyo. Dan sabab ado ajaran tarikat sabagian, ado yang mangatokan sumbayang ko indak paralu doh, cukuik wak mangana. Ah, di sinilah kanai, jadi itu nan marusak urang tarikat. Itu nan marusak, banyak nan marusak. Partamo, kaji dak sampai, kaduo, baraja tangguang. Iyo. Pi dek nak maangkek talua, nak jadi guru, nak jadi angku labai, nak banyak anak murid. Iyo. Akhirnyo dak duduak bola lah. Kasudahan bacari di banda tu nah lah dah. Eh, baidak lah, ba mak, bako tibo panah kang. Sampai jang ke mangana. Iyo. Ah, sahinggo nyo pikian surang. Yang boleh kang pikirkan olehmu zat sifat aku gitu. Jangan sekali-kali kamu memikirkan zat aku. Jadi sifat baliau nan dipikian, sifat baliau manjadikan bumi dan langik Allah, manjadikan surga naraka Allah, manjadikan manusia makhluk nan ado di muka bumi Allah, akan kembali kepada Allah. Ah, itu nan buliah dipikiannyo. Jadi, siapa tu nan lah, tu jan dipikian. Iyo, iyo. Itu nan ka mambawa gilo, itu nan mambawa tea. Iyo. Jadi, sahinggo ado batasannyo. Yang pikialah zat sifat baliau, tapi sakali-kali jangan mamikirkan zat baliau. Ah, jadi itu pendekatan tadi tu. Jadi, yang nan dikatokan makrifat, itulah seperti lukah dalam aia. Itu contoh. Jadi, kalau bisuak, kalau ado dibawa ciek lukah, pai ka batang aia atau pai ka dalam tabek, masuak lukah tu ka dalam aia. Dicaliak jo mato kapalo sinan, dipikian lukah nan dalam aia kini ko, atau aia dalam lukah. Ha. Tanyo sorang, jawek sorang. Kalau lukah nan di dalam kini ko, di dalam baliak. Kalau aia nan dalam lukah, di lua lukah baraia lah. Iyo. Kalau lukah nan di dalam aia, oh, di dalam lukah baraia lah. Iyo. Jadi, berarti jawek sorang, tanyo sorang. Nah, itulah kiro-kiro antaro diri dengan Tuhan. Itu nan dikatokan makrifat. Nah, tapi dak sekadar murah, dak semurah manyabuik untuk mencapai itu dulu lah. Tuah dak bisa diajan lah, pokok jan kalua lah putiak cirik deh. Kan kadang-kadang dek majan tuah putiak cirik kalua deh. Alun kurang kalua lah, kalua. Jadi, apo keuntungan atau manfaat awak dengan menguasai ilmu tarikat tu? Syariat, kalau syariat itu jalan syariat, nan dikatokan jalan syariat itu ilmu dari fikih. Aturan atau hukum hidup nan ado di bawah di muka bumi ko. Ya, sasuai jo perintah-perintah Nabi, sunnah-sunnah Nabi, yang perintah Al-Quran, Tuhan di dalam Al-Quran. Ya. Itu syariat di kito. Syariat jalan tubuah tadi. Partamo sakali, pelajari Al-Quran. Iyo datang kito ka urang nan pandai itu mampalajari Al-Quran. Itu syariat. Hakikat, amalkanlah ilmu Al-Quran itu. Ha. Iyo. Nan dikatokan tarekat, kama tujuan ayat ko, dari ma datang, apo penyebab ayat ko turun. Ado sababun nuzul namonyo. Dari ma, ko penyebab ko ayat ko turun, nan kok diturunkan Nabi. Indak sambarang se tu. Indak turun se sakali baru bisuak diturunkan sakian ayat, kini turun sakian ayat, bisuak turun sakian ayat, dak baitu doh. Ada kesulitan Nabi, baru tibo petunjuk. Ada kesulitan lah umat batanyo kapado Nabi, Nabi belum manjawab sabalum datang petunjuk. Beda jo ang ini, ang batanyo kini ko den jawek, den lah batanyo dulu kapado guru. Nah, kalau Nabi dak, tibo tanyo lu nangko tibo panjawab dari Tuhan. Tu ni nanti. Jadi itulah bedanyo tadi. Dia ado beda. Jadi antaro tapai jo tupai itu uruh nan saketeknyo tu, tapi nan icio banyak. Iya. Kalau nan tapai tu batungkuh nah lah, kalau nan tupai balompek ah. Iya. Nah, jadi satu namo barisnyo bedanyo, itulah beda maksud. Apo lai pangajian? Ah, ko den dari kaji tarikek nah, den ambiak ah. Halo, alih 30 ah. Itu bukan urang, bukan tarikat ya, itu undang tarikat. Undang tarikat. Jadi, apo ko ilmu tarikat ko diturunkan ke seluruh, untuk seluruh umat manusia dek Nabi Muhammad? Setiap ilmu yang diterima oleh Nabi itu untuk manusia seluruhnya. Maksudnyo mereka kak, sebab ado sebagian ulama, kadang ado yang mangecek kan, ambo tidak menguasai ilmu tarikat. Iya, kalau nyo dak baraja, wajar saja dah. Ang kan urang tukang, kak. Iya. Ha, tapi alun tantu ang bisa mambuek lamari dah. Iya, iya. Mambuek rumah sagadang itu, samegah tu bisa lah, tapi mambuek lamari nan kaciak alun tantu ang ka bisa dah. Karano alun ang kuasai. Nyo kan lah dikuasai ilmu, ha, itu baru awak mangarati. Cuma kadang-kadang alun manguasai doh, urang lah disalahan kan, ko nan jadi rusak. Iya. Ha, alun tantu dek awak lai lo, urang lah disalahan. Iya. Ha, lah diukua lo, lah diponis lo sakali ni, ang bid'ah. Ha, dak dikarajoan Nabi doh. Iya. Ha, kan itu. Kadang bukan ndak masuk akal, cuman akal ndak sampai ke ni. Nah, bukan ndak masuk akal doh, cuma alun sampai di akal lai. Iya. Alun sampai akal awak kin. Ha, cubo cari. Baru caliak kebenarannyo. Kecek nah, urang ahli sufi, baca olehmu Al-Quran itu dengan sempurna. Apa penyempurnaannyo? Sempurnakan qiraat ah, sempurnakan, namo ko, tajwid ah, sempurnakan makhraj ah, sampai keluarnyo, kan gitu. Ha. Lah bararti hasil dari itu, tolong tafsirkan Al-Quran itu. A nan tafsir, alih bahaso jo bahaso awak nan mangarati. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu apabila dialih. Dan kemudian terjemahkan olehmu Al-Quran itu. Ha, kok dak samo nan tafsir terjemah lo kini, bisa sabuah sajo. Ha, langik jo langik-langik samo tinggi se lah ininyo. Kalau nan langik lah paliang tinggi, nan dak ado di ateh tu lai dulu. Tapi kalau langik-langik, randah lah, randah daripado mato. Tak paralu ni gadah mancaliak tu. Jadi jan sabuah tu, langik-langik jo langik. Nyo tirai langik-langik, nang ado caliak kan. Tu tirai lah. Iya, iya. Ha, gitu. Jadi kalau nan langik dak ado lah, yang paliang tinggi nah. Ni nah, liek ijo kan ni nah, liek nah, itu urang tibo di langik nah. Itu alun tahu lah langik nan katujuah tu. Cuma pamandangan mato talok sahinggo nan ijau tu batunyo. Dak ado talok dek mato kateh lah ijau tu nampak lah ciek tu ado kateh. Tapi nak tahu salangik tingga, acu caliak dalam kalam. Caliak wakatu ari dak bakabuik, acu caliak kateh nampak bintang. Apokoh di nan ijau nampak siang tadi bintang tu? Ah, itu bukti ya. Jadi, kan ado urang yang manguasai ilmu tarikat ko dengan matangnyo mangamalkan ilmu tarikat ko, misalnyo kebal terhadap senjata tajam. Kan ado benda tu dak, kan? Atau bisa manyarang ari, kan? Macam-macam. Itu tu sabananyo bukan bisa. Iya. Dak ado yang bisa manusia. Iya. Cuma ud'uni astajib lakum, mintak olehmu nak den pakanangkan. Itu apabilonyo manusia itu mamintak dengan sempurna dan ikhlas, sasuai jo nan tadi, syariat inyo mandoa, hakikatnyo pasang niat ka Tuhan, makrifat, beserta dengan Allah. Lah, ndak bisa. Kok jo kodarat Tuhan. Sia nan ngecek ndak bisa. Tapi kok bisa disombongan, apo bisa dikadinan, ndak doh. Kok lai diagiah. Ndak doh, ndak bisa doh. Pi ang mintak ka si Jejo Jieng, ka si Mambu Tungga, si Mambang Kuniang. Ah, tu iyo ndak salah, tu iyo kapia hukumnyo. Karano mensyirikatkan Tuhan. La daula syarikalah. Allah itu tidak berserikat. Nyo punyo adolah. Ha, lah jaleh awak ko punyo Tuhan, tu awak mintak ka jin, mintak ka ulubalang, ha, itu iyo salah. Tapi kalau mamintak kapado Allah, apabilo doa kito dikabulkan, apokoh itu syirik hukum mamintak ka Tuhan Allah tu? Di urang tu ka ma nyo mintak? Sabab ado sabagian urang nan macam nah. Baso dak ado dalil, sabab Nabi wakatu parang sempat patah gigi tu. Kanai panah, sempat mangalami luko. Itu biaso tu nyo tu. Wajar, eh. Iya. Tapi tandonyo baliau dilindungi sakian puluah ribu umat. Dok liau bagai dah. Bara musuah sakian puluah ribu, lipek 10 mah. Iya, iya. Tantara liau 1000, dan musuah 10.000 nan diadok-i. Iya. Sakadar gigi patahnyo tu kalau ka masalah lah dah. Iya, iya. Tu salah paham namo. Iya, iya. Ha. Kalau idak dilindungi, kalau idak doa Nabi. Iya. Awak ko lu nanti ko salamaik. Jadi, ko iyo memang harus diluruskan. Sabab begitu banyak urang yang memvonis urang kafir, padahal alun tantu ba sabana. Ndak do. Iya. Ndak do lah. Nan makanan azab kini ndak do lah. Karano azab tu ndak berlaku lai doh. Karano doa Nabi, azab ndak ditijan diturunkan, ndak nayo lah azab doh. Baiklah ditawarkan ka Nabi. Urang Taif tu, anang mintak kini, Muhammad. Ka dijadian, ka dilahian, diraraian bukik apo ka. Malaikat penjaga gunung, ya? Ya. Ha, diruntuhan gunuang ko, limpong inyo ba kiro-kiro. Aden ko dak untuak itu dibawa dilahian keceknyo. Ya. Berdoalah kepada Tuhan, ya Muhammad, ya. Ha. Den untuak marobah manusia nan jahil je. Untuak marobah manusia nan sasek je. Itu guno den dilahian je. Ndak untuak badendam den jo inyo je. Jadi sakali-kali jan diagiah umat ko azab. Ah, cuma nan ado kini, musibah, cobaan, tu nan ado lawaknyo. Nan azab dak ado. Kalau nan azab tu marata. Dibedaan antaro bareh jo atah. Tu nan azab lah. Ha, contoh, umat Nabi Nuh. Ma nan maikutkan Nabi Nuh hidup. Ma nan dak tingga, ya, mati. Tu azab namonyo. Zaman Nabi Nuh. Di Nabi Musa ado. Ha, Musa salamat, nan Firaun mati. Tu azab namonyo. Lai kaum Firaun salasai tu lah. Nah, oncek tu tungkek dek Musa ka dalam lauik tu, ha, ma nan marapuang makan dek tungkek. Iya, iya. Itu kalau kini ko, urang kanai corona, marato sadonyo lah. Dak ado kafir, dak ado Islam lo. Iya, iya. Ha, itu tando dak azab doh, itu cobaan, ujian keimanan pado kepercayaan masing-masing. Islam diuji dengan kepercayaannyo, Kristen diuji dengan kepercayaannyo, Hindu diuji dengan kepercayaannyo, Buddha diuji dengan kepercayaannyo. Itu Allah yang menguji. Tuhan yang menguji bagi orang-orang yang beriman menurut ilmunyo masing-masing. Cobaan. Satinggi-tinggi musibahnyo. Itu musibah tu peringatan bagi manusia. Ha, itulah beda nan tadi. Dia harus ado bedanyo tarikat jo tasawuf. Tapi urang tarikat pasti mendalami. Syariat kalau dak bahakikat, ampo. Hakikat kalau dak batarekat, kosong. Tarekat kok dak bamakrifat, kosong sagalo-galo. Bek alah lah awak sumbayang, tapi dak tahu tujuan sumbayang. Alah kini awak lah batarikek, lah banyikir, ingek ka Tuhan salalu, kok samacam man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Dak cukuik sakadar ingek sajo doh. Kok murah bana iduik, kok cukuik sakadar ingek, takana dek kopi, dikana sajo doh. Tu lah lapeh se candu doh. Lah lapeh canduang lah. Ha, bilo den carito tadi, ang bayangan marapalan titiak sererong, tapi lah lapeh taragak ang marapalan tu. Iya, iya. Mau diingek deh. Kada biaso maambiak, kan? Iko makan batambuah lalok bakaruah tacirik lasuah, bro. Ah, nan awak mangecek lah, dak paralu sumbayang lah, dak paralu saniat lah. Sia awak? Kalau urang nan nak sumbayang batin, buliah kecek nah. Buliah sajo. Wali Sopi mangecek buliah sumbayang batin tu, batua dak buliah lah. Kok dapek iyo ndak ah. Tapi syaratnyo ado lo. Rukun ado lo. Ha, rukun lah. Babumi ka nan batin. Iduik di alam batin. Han iduik dalam batin, taruahlah tingga di alam fana ko, tapi nan diri lah di alam batin. Sasuai jo apo, undang tarekat. Iya. Ah, kecek undang tarekat. Dak bakandak kapado nan lain, bakandak kapado Tuhan sandiri, batua. Iya, iya. Ha. Kalau lai bisa dak itu, dak ba, dak makan lai dulu. Iya, iya. Ha. Iko bi, jan nan kato nan batitiak mancaliak nan di urang lalu buru. Jan kato nan di awak. Iya, iya. Mangacuk, iya. Mangacuk ko. Iya. Wah, yo dagok bini si anu lai. Ha. Ha, bini kawan nan nampak tu. Ah, alah titiak salero tu di ma latak lah. Bauku lantai mampang takuciak. Ha, gitu. Ha, takana jo sepatu baru, baru tadagak jo jaket baru, baru, ha. Itu barati alun bisa lai tu. Maingek nan batin. Duduak di nan batin. Lalok di nan batin. Nyo ndak bakandak kapado nan lain, bakandak kapado Tuhan sandiri, kan baitu. Samo lo, yang kariah diri yang nan kasa, kasa, kasa aluih, aluih, aluih aniang. Aniang janiah. Ini tarang. Tarang, tarang benderang. Ha, sinan tu namo hakim. Hakinnyo hakim kokoh. Bakokoh dak bakandak kapado nan lain, bakandak kapado Tuhan sandiri, dak ado kana nan lain. Alah bisa lah gitu, ah, tu buliah sumbayang batin. Alah bisa lah, baik bakandak sajo, model tu bakandak lah. Oh, masih lama aja, Bang. Ah, sudah gitu lah. Ah, jadi situlah kiro-kiro nan Alah bisa aja batin. Alah. Jadi itu nan dikecekan syariat, hakikat, tarekat, makrifat, itu kaampek-ampek harus ditampuah. Harus dijalani. Dak amuah bid'ah-bid'ah dikaji dah. Dak karajo Nabi tu. Kok nan karajo Nabi se nan ka dikarajo, kini lah bid'ah tu urang sadonyo. Yo, apolagi ndak lah. Nan Quran nan ado kini ko dak samo jo Quran Nabi je. Yo. Kito teh karateh keturunan kito agak. Nan sia lain nan Nabi nyo tarimo, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kini nan tatulih dalam Al-Quran, Al-Fatihah. Ya. Samo lo. Iya, iya. Kemudian, di wakatu nan manyusun Quran nan ado kini, Utsman bin Affan. Iya. Khalifah nan katigo. Ha, tigo periode sasudah Nabi mati. Tapi apokoh dak Quran tu pegangan urang Islam? Apo kiro urang nan mamegang itu kini tu? Dak bid'ah lo, inyo nan mangecek urang bid'ah lo. Iya, iya. Murah bana mukun urang bid'ah nan dak dikarajoan Nabi, dikarajoan urang. Padahal nan dikatokan tahu Al-Quran, tahu jo hadis, tahu ijma. Ha. Tahu dalil, itu nan dikatokan ulama. Nan dikatokan ijma, satu keputusan sepakat seluruh ulama menyatakan walaupun ndak ado hadis lah. Walaupun ndak ado di Quran. Tapi Berarti seluruh ulama, ya? Ya, kesepakatan. Itu namonyo ijma. Nah, jadi pedoman dulu ka Quran, ka hadis, sudah itu baru ijma keputusan ulama. Ya. Sudah itu dalil. Nah, nan bisa mungkin untuk aponyo. Menguatkan keputusan tu. Menguatkan keputusan tu. Nah, itu. Iko alun sapakaik ulama keseluruhannyo lah, awak lah mangecek urang bid'ah. Nan dimukasuik keseluruhan ko, ciek negara atau sedunia? Tantu Islam ko dak negara itu nyo. Oh, itu. Ndak, beko jan salah pengertian. Contoh kini ko, babi tu haram. Ya. Itu keseluruhannyo dunia maharamkan lah. Ya. Ateh namo urang Islam. Ya. Ko jan nak bateh lah, wah. Itu ateh namo urang Islam sedunia mangecek babi tu haram. Ya. Hal itu, wah. Ya, beko jan dak nyo sabuik dek ulama seluruh se. Jadi, sekalian, apo nan lain-lain secara jalan ibadah, itu tergantung kepada masyarakat masing-masing. Tu tentang ibadah. Iya. Oh, misalnyo, wah, kena mazhab Syafi'i lah. Kok iyolah mazhab Syafi'i lah, sumbayang subuah baco kunuk. Karena Syafi'i inyo mambaco kunuk. Ya. Allahumma biman hadat. Oh, kalau idak, yo nak mazhab Hambali, awak ndak dibaco lah. Kalau biaso, itu tak ado masalah. Urang tu macam tu lah. Wakatu di daerah Imam Syafi'i, Hambali nyo jadi makmun. Iya, iya. Ndak ado pertentangan urang lah. Tak ado lah. Baitu juo Syafi'i. Jadi, aturan atau hukum yang dicantumkan di dalam apo undang-undang fikih, itu adalah ilmu dari Syafi'i. Syafi'i ko idak sabanta mahalusi deh. Sakian urang banyak guru dari nyo kaji asalin ilmu-ilmu dari imam nan barampek, kemudian nyo tambah jo ahli-ahli yang lain. Datang nyo ka Mesir, nyo baraja, datang ka Teluk Persia, nyo cari, datang ka Yaman, ado guru. Malah sampai ka daerah-daerah Eropa nyo cari tu. Makonyo di sinan ado, inyo baprinsip, walaupun jauh ka nagari Cina. Baik di Cina tu walaupun ndak ado Islam, tapi kebenaran tetap ado. Waktu itu. Iya. Nah, baitu juo ka Eropa. Walaupun Islam itu lah kurang di sinan, tapi nan itu kebenaran tetap ado. Jadi, carilah kebenaran tadi itu dengan ilmu kebenaran dengan yang sempurna. Nah, baru dijadikan satu buah hukum. Nah, jadi Imam Syafi'i kalau menurut riwayat itu 19 urang guru, itu nan inyo himpunkan ilmu tadi itu. Iya. Iko malah mau di YouTube se kaji awak lah mangareh se lah. Ngaji tu boleh awak lah manyalah urang lah. Manyalah urang lah. Batua. Jadi itulah. Jadi, antaro tarikat, tasawuf, itu lah, kan lah jaleh beda tadi lah. Iya, iya. Nah, jadi untuk selanjutnya nanti kito lah, apo bantuak yang tasawuf tu. Iya, iya. Walau bantuak tarikat tadi tu. Masih banyak penjelasan terperinci tentang itu, Oh, iyolah. Iya. Kok tapi lah disabuik tadi. Baa kok bisa urang tasawuf ko dak nyo makan di api. Iya. Nah. Baa kok bisa urang tarikat ko dak dimakan dek ladiang kan batua? Iya. Itu tu bukan masalah apo. Bisa dak bisa. Bukan salah dak bisa, dak bisa. Cuma baa pendekatan diri dengan Tuhan tadi. Baa nan terbentuk tarikat tu. Nah, baa bantuak nan tasawuf tu. Dima Quran ko dilatakkan dalam diri awak. Itu yang tasawuf. 6.666 ayat, di iko ado. 6.666 ulai urek. Tapi baa bantuak urek tu? Tantu ado perinciannyo. Iyo. Baik dalam Quran tu dak sabuah sajo doh. Di surek Ali Imran tu ado ayat nan panjang sabananyo. Iyo. Ha, di surek An-Nisa ado ayat nan panjang tu. Iyo, iyo. Ha, di surek Al-Baqarah ado juo ayat nan panjang. Jadi ado salapan ayat nan panjang. Kalau pandai di tasawuf ka diri awak, salapan karek lo tulang nan panjang itu. Itu garih kasa. Tu ni kato urang tasawuf. Dibawa ka diri, iyo lah cocok dak? Ah, itulah kiro-kiro contoh. Ah, itu diri awak ko disamoan jo Al-Quran tu. Ko dak patunjuk namo dah. Iyo, iyo. Dak zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin tu. Kalau nan zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin tu, nan sasuai jo awak buku patunjuak, nah, tu iyo lai nah. Baiknyo urang nan mangaluan buku patunjuak, urang nan mambuek barang. Iyo, iyo. Manusia ko sia manciptakan? Ha? Allah. Kan baliau. Iyo. Kalau kalua buku patunjuak ko Al-Quran, sasuai dengan manusia. Ha, jadi itulah tujuannyo. Jadi, labiah lanjut nanti kito perincian di apo selanjutnyo lah. Jadi, untuk sementara, yo, terima kasih banyak. Jadi sekian sajo kini lo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.